Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Jaanong Lunabelle o ikutlwa e setse e le mosetsana yo godileng. Ga a tlhole a dirisa ditshwantsho tswako tsa kwa dikarolwana tse thataro. O setse a dirisa ditshwantsho tswako tse 9. O rata ka fao a kgonang go dirang ditshwantsho ka go kopana dikarolwana tseo. O itumeletse seo. Dumela re Dumela Lunabelle ngwanake. o tlhotse jang re Ke tlhotse sentle ke a leboga Lunabelle. Wena o tlhotse jang? le nna ke tlhotse sentle re go ntse go diragalang kwa Woodlands gompieno Tsotlhe di tsamaya sentle fela fa o itse ditsala tsa gago. go diragalang ka bone Nkwe ga itumelela Gerald. nnyai a o itse gore go diragetseng Ga nka ke ka tlhomamisa fela go maelana le setshwantsho. setshwantsho Mme ke seo fela ke se itseng. motlhamongwe ke tshwanetse go ya go bona gore nka thusa jang O tla bo o dirile sentle ngwanake. Ga ke rate go bona ditsala dilwa. le nna ke tla boa ka bonako re Ke tla go bona mo nakong e sa fediseng pelo Lunabelle. Go bonana e kete Rre Om o ne a nepile. Nkwe ga se phologotswana e itumetseng gompieno. Gerald o mo dirile eng? Ga itumela. Ao, setshwantsho sa me se ke se ratang. Setshwantsho sa me se ke se ratang goreng Gerald? Ke a itse gore o maswabi fela ke tlile go baakanya se jang dumela nkwe dumela Gerald Dumela. nkwe go diragetseng goreng o lela Setshwantsho sa me se ke se ratang. O kgaogantse setshwantsho sa me se ke se ratang matlapitlapi. Gerald o re o maswabi nkwe go motshega ga nka ke ka go motsega e ne e le setshwantsho sa me se ke se tsereng ga ke ne ke bona betšhe ya me ya bolebeledi ba serapa Oh, go utlwisa botlhoko goreng o se gagotse Gerald oh go raya gore ga wa bona gore e ne le setshwantsho mme wa se latlhela ka mo bineng ya matlakala ke tlile go baakanya se jang o seke wa tshwenyega nkwe Gerald o ne a leka go dira bontle ka go phepafatsa ke a itse fela se tlile go baakangwa jang Gerald ke tlile go tlhoka thuso ya gago ke batla o taboge ka bonako jo o ka bo kgonang mme o ntlele le segomaretse sa tape tape ya sekgoremetsi e tlile go dira eng re tlile go kgomaretsa setshwantsho se boele kwa mannong ke lekile Lunabelle mme ke feleleditse ke se tlhakatlhakantse o seke wa tshwenyega nkwe ke itse go kopanya dilo sentle gape mme se ke setshwantsho tswako fela ke solofela gore o tla kgona Lunabelle a re ye ko ga Ted Gerald o tla kopana le rona gone ee go siame
mo woodlands re ya tsamaya a bonang ke nkwe re ya tsamaya o re ya tsamaya gotlhe mo woodlands re ya tsamaya bonang ke Gerald re ya tsamaya o re ya tsamaya gotlhe mo woodlands re ya tsamaya bonang ke Lily re ya tsamaya o re ya tsamaya gotlhe mo woodlands re ya tsamaya ditsala re opele mmogo 1 2 3 4 re ya tsamaya o re ya tsamaya gotlhe mo woodlands re ya tsamaya Ao banna e kae se se tona thata nnyaya se senyane thata e kae ao banna akanya Ted akanya. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Dumela Ted, molato keng? O batlana le eng? Ted o bolelela Lunabelle le nkwe gore ga itse fa a beileng teng setswalo sa pitsa ya gagwe ya reisi. Dipitsa tsotlhe tsa gagwe di na le ditswalo, fela ga a bone setswalo sa pitsa ya reisi. A o ne o sa adimile mongwe Ted? Nnyaya, ga ke a kenye jalo, goreng ke sa gopele gore ke se beile kae. Re tla go thusa go se batla Ted. Ke a leboga, nkwe, goreng o sa itumela jaana? Lunabelle o tlhalosetsa Ted gore ke ka ntata ya eng nkwe a sa itumela le gore ke maano mafe a nang le gore a mo thusa go baakanya setshwantsho sa gagwe. Seo se utlwala e le leano le lentle Lunabelle. O ke a leboga Gerald, a re simololeng go bereka. ke tse dipampitshana tse di kgaogantsweng tsa setshwantsho ke tse tsona Go siame, ke tlile go kopanya setshwantsho se jaana. Ke simolola go baya dikarolwana tse ke di lebisitse godimo jaana. Jaanong ke be ke baya dikarolwana tsa dikhutlo fa mannong. Jaanong ke tsenye dikarolwana tsa matlhakore. Ke tsona tse di tlhamaletseng ka fa letlhakoreng le lengwe. Ga se tlhamaletse ka fa molemeng, se ye kwa letsogong la molema. Sa bofelo, ke baya karolwana ya ka fa gare. Jaanong re feditse. o e kgonne Lunabelle o e kgonne Lunabelle Ga re se re fetse. Jaanong re ka baya segomaretse fa godimo ga setshwantsho gore se seke sa phatlalala. Ee, o ka thusa Gerald. ke a leboga Gerald ke maswabi ka ke ne ke go shakgaletse Jaanong, a lo ditsala gape. ee go ntse jalo jaanong re ka thusa Ted go bona setsalo sa gage Setswalo sa me. Ke go boleleletse leng gore o se dirise. Jaanong ke tlhakane tlhogo. O ne a opelela kwa godimo. O ne a opelela lelomo ka tsholofelo ya gore le tla gola. Jaanong ke rile Gerald ba setswalo fa godimo ga sone. Oh, Gerald. Jaanong Lunabelle, a kompolelle a o kgonne go rarabolola bothata ba ga Gerald le nkwe. Re e nnile selo se ke kgonneng go se kopanya. O seo se utlwala e le bothata jo bongwe jo bo rarabolotsweng. Kgotsa setshwantsho tsoko se feditsweng. O ba le tlhogonolo thata go nna le tsala e tshwanang le wena ngwanake. Ao,
go gontle go tlo bua jalo re le nna ke lesego go nna le ditsala tse tshwanang le bone. seo ke nnete. Ke tshwanetse go tsamaya jaanong, ke tla go bona mo nakong e tlang re Ke tla go bona mo nakong e sa fediseng pelo Lunabel ngwanake. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabel. Where I am from, no one can tell.